Numei tao jing minu chu thilbol theina kidang tah a kivon ahi. Numei tao jing minu chu kichat um tah ahi. Ajeh chu ama chun thilbol theina kidang tah aumin ahi. Dilsuh a insung mi ding le houbung a dinga atao lai imu uva ahile, thil loupi tah imu u ahi. Thilbol theina nadei am? Nadei ahile, taona mangin. Insunga mipa Pathen gelkhoh mama kamu tengle kangaisangin, mipate bouseh ahipoi, minu ten jong Pathen chu igelkhoh u poimo mama ahi. Minu dilsuh a tao jing insung ho chu Pathen Lhagao Theng umpina chu aum kimvel ahi, atin. Nute ho, nungahte ho, pite ho, tao jing un lang. Pathen chu hol jing un lang, tao jing un. Eiho numeite ho hin, nute ho jouse hin, Pathen chenna insung, khosung, vengsung, gamsung nadin thei u ahi. Insung le vengsung le nupa kah a jeng jong Pathen lenggam din theitu nahiuvin ahi. Pathen chun mite ho hatlou le chao le nguiya lhasam ho jousen avetton thei dinga namanchah thei ahi. Pathen a dinga bel theng hi a, mi a dinga haldohna le kiledohna thei loupi tah a namanchah thei ahi. Pathen in adei lhen Pathen mi huhhing chang khat nahi tah jeh chun, namun chu koima in alo thei pon, nangin jong poimo tah part nalah ding dinmun in aumin ahi. Chule Christa achenpi thei Lhagao Theng chenna in theng nahina dingin, natahsa jong chu ama mitmu a thengtho tah a thenna hinkho naman ngai ahi. Taona hi lhasuh hih beh in, Satan in adouna insunga nangma chu galmatonga pang nahin. Numei minu tao jing, Satan potdoh in tia hangsan tah a pang minu chu ipoimo u ahi. Hitobanga tao jing minu chu ipoimo uvin, minu tao jing gam le nam a ding le insunga chule chonset gal lou a pang jing, bang lou a, hai lou a tao jing minu chu ipoimo u ahi. Pathen koma tao jing mite chun hatna le thilbol theina le ngamna kichat louna lhagao chun aumpi jingin, hiche chu koiman anan jou lou ahi. Taona thilbol theina chu Pathen manchah ahin, hiche chu koiman anan jou ding chi ahipoi. Tao jing mite ho chun hui le go kithoa hahsatna tamtah in amut teng jongle Pathen a kona lungmon le kipana chu anei thei jingin ahi. Dettah in umin lang, suhling hoilou dingin taona chun kiphut det jingin, kichol louva tao jing dia Pathen in eikou ahi. Tulai gamsung thusoh boi le kinah kidou kah lah a jong nangma taona chun kikhelna apohdoh thei ahi. Nataona chu sanna namu lou jongle lunglhahna ima neilouvin tao jing jengin, nataona chu Pathen anga gimnamtui a ache touvin, Pathen in nataona ho jouse chu nakoitup peh in avechil in ahi. Jaido thei tah a tao jing minu ihiu ngai ahi. Dilsuah a nataona chun kidouna a kona galjona nachan thei ahi. Dilsuah a nataona muna kona chu goljona nachan ahi. Minu taona a kipe ding ipoimo uvin ahi. Nute hin nachanuteu, nachapateu, chule natute ho jouse jong tao dan nahil u poimo ahi. Pathen a kona lolhinna, taona ilolhinnau chu eiho a dinga manchah phatah hung pang kit ji ding ahi. Melmapan nasatah a eidou lai uva jong ikivennau le imanchah u chu taona hi jing ding ahi. Nungah ho jong, minu te ho jong, hahsatna gentheina natoh teng u jongle, amasapen a nathohpi thei ding, naloi le gol u le nao koma nasei masanga Pathen koma nalhut ding ahi. Hiche leiset a i um sung uva hi taona tailouva chu eiho hi idam jouna diu lampi aumpon ahi. Itih ni ham le nataona chun nahinkho chu kikhelna loupi tah ahin nei ahi ti chu namu ding, namu teitei ding ahi. Taona man theina dinga hi genthei hahsatna ahung lhun ngahdoh khelkhel hih in. Taona apoimo dan hetdoh theina dinga hahsatna ahung lhun chu ngah khelkhel da in. Itih lai hijongle tao jingin. Ngaichatna nei teng jongle Pathen anga dilsuh in lang taovin. Bol ding helouva lampi gammang tobanga lungkham a naum teng jongle dilsuh in lang taovin lang, lampi pha ngaito kit le chun Pathen in lampi dih lampi pha nakoh amu kit ding ahi. Genthei hahsatna chungnung tua nahinkho aset jong ahile, kisapha kit in lang Pathen koma nalungdon nakhoisatna lhut in lang, aman nakhankho ding nagelpeh nante. Panpi ding ngaicha naum kom jongle Pathen koma dilsuh in lang taovin lang, chutile aman lampi pha nakithopi ding nangaichat chu ahin bolpeh ding ahi. Hahsatna gentheina nathoh a nalel mama teng jongle thoh hamham in lang ama ngah tuntun in aman nabolpeh ding ahi. Hahsatna ho gentheina ho nakitopi tengle moh palsop jeng hih in, taona toh kalson dan Pathen koma thut le chun aman lampi hoitah nagonpeh kit ding ahi. Nataona a kona thil hung lhung ho naseipeh inge. Nahung tao hin nalungthim a chonset a nakikanna ho jouse chu akilhamin, thil phalou tamtah napeldoh thei in, lhagao kidouna a kon chun goljona jong nachangin, kingolsahna hinkho jong najouvin, kingolsahna hinkho a kon jong chu goljona nachangin, chihna tamtah nakisanin, chihna tamtah Pathen a kon chun nakimaidoh in, insunga kingailutna jong, kilungkhatna jong nakipuilut in, theipatop a nataona chun nang le na insung le nakimvel a miho chun thil kidang tah amu beuvin ahi. Taona a kona chu huhdohna aumin, hiche taona a kona chu insunga kipana chamkim chu imu thei u ahi. Tao jing nungah nahi ahile nataona chu haisan louvin sunjom jingin. Tao jing minu nahi ahile nataona chu haisan hih in. Tao jing mimou nahi ahile nataona jong chu haisan louvin tao jingin. Masang sanga tua hi adeh a igamsung u jong hin hailouva banglouva tao jing minu te chu ingaichat dehset u ahi. Hitobang chu Pathen in jong ataona chu sanpeh dinga angahlel jing chu ahi. Tulai tah hi tao hun ahin, Pathen hol phat chu ahin, tulai tah hi taona ingaichat, inampi igamsung ho jousen jong, Pathen in jong kakoma itih le ahung tao diuvem tia eigaldot jing lai tah u hi tu phat hi ahi. Hitobanga tao jing minu te ho chu akimvel a miho a dinga chu Pathen mel muna thei umsun chu ahi. Tahsanna neiya tao pot tho jing minu chu kichat um mama ahin. Ajeh chu ama chun thil kidang bol theina tamtah Pathen in apeh ahi. Amel a chun Christa loupina midang hon amu theina ding khop a, ama chun vah kidang tah mihem in amu theilou um ahi. Ajeh chu hitobang minu ho chun taona manga hiche kidouna chu amasotpeh jiu ahi. Hiche kidouna chu goljona chang ji ahi jeh un. Sunem numeinu jong chu Pathen a kingam mi tah ahin. Achapa thisa jong chu Elijah koma chun akoiyin ahi. I sumkolveina ho, i natohna ho, i akai jouse Pathen koma i lhut ding u ahi. Taona lolhinna chu Hannah hinkhoa jong chu mu thei in aumin ahi. Ama chun Pathen masanga dilsuh in angaichat ho chu hailouvin Pathen koma atao jingin, ataona chu Pathen in alolhinpeh in asanpeh tan. Hitobang chun numei tao jing mite ho chun miho seisetna, miho enghouna ho jouse chu achemangsan in Pathen mai bou ave jin ahi. Tuni hin nang jong hitobanga tao jing mi nahi tengle, Pathen hephalou ho chun seisetna le taitomna le vetda in nanei maithei ahin, hijongle hiche ho jouse chu Pathen in nahesoh kei e. Numei tao jing minu chun Jesu Christa ponmong jeng gah tham jongle damna dihtah chu amu ding ahi. Taona hi ihinkho kikhelna ding le ihinkho sulamjangtua apan jel theina dingin gel u hitin. Taona mangin ngailutna cross bula i um uva, Pathen maicham bula i din jing ding u ahi. Pathen umpina changa amaicham bula ding jing mi ihi thei soh kei got ding u ahi. Mihon i tao lai u mu jongle khoisah lou ding u ahi. Taona manchah hemtah choiya galjou Satan chunga jong galjou hithei dingin, insunga chonset thilbol theina Satan natoh hiche ho jouse jong taona toh thoh in deldoh jou thei dingin. Minu khat hin ataona jeh chun thilbol theina kidang tah alhut thei ahi ti hi hejingin, adeh in Pathen in jong numei ho hi ama lenggam natohna dingin ana mangpha chu mama jeh in, leiset a mihemte ahin sem jeng jong chun numei aum lou jeh chun achamkim pon ti ho jong ina mu uvin ahi. Pathen chun ama lenggam a dinga numei hon atoh ding apoimo dan kichen tah in eihetsah un. Neo laiya thil kahet jing chu school kikhen in langa kache chun, kanu chu dilsuh in ana taovin, phatea kangailhah ahile keiya dinga tao ahi ti chu kahe thei in. Hichea kon chun kanu hin taona hi atahsan mama e ti chu kahe thei tan. Hiche chun keima hinkho jenga jong nasatah in kikhelna chu aphe thei in. Chutobanga chun tuni hin minu te hon jong ichate ho a dinga munthip a gataopeh hilouvin, ichate ho jah ngeiya jong itaopeh ji diu hi thil poimo mama khat chu ahin ahi. Chutile chate hinkhoa chu nu taona chu ging jing jeng ding ahi. Gentheina, hahsatna, lhepna tamtah ato teng uleh, alungthim uleh alunggil uva chu nataopehna chu ging jing intin, hiche chun amaho thahat apeh a, chonset galjona thahatna chu, hiche taona chu anung geldoh kitnauva chu thil poimo tah goljona khat hiding ahi. Chule tao ding dan nana hil ho jouse chu ahin geldoh kit ding ahi. Hiche chun nute ho nachate a dingin theitop in tao un lang, tao ding dan jong phaten hilpeh jiuvin tin. Hiche chu minu hina dinga mopohna khat Pathen in nahin peh u chu ahi. Aneo lai uva kona Pathen ngailu thei dingin nachate chu hilpeh in, seipeh in. Chuteng chule amaho jong achanga um ahipouvin, Pathen in aumpi jing ahi ti akihet uva, hahsatna gentheina anei teng uleh ahahsat agentheinau hetpeh thei ding Pathen aume tia chu atahsan nau chu Pathen langa asuhdet theina dingun. Insunga minu tao jing chun a insung miho jouse ja umna chu avenbit ahin. Nu in apasal a dinga jong abol thei umsun chu taona amanpeh chu ahi. Minu khat in apasal a dinga abol thei lentah chu Pathen a dinga ataopeh chu ahi. Napasal a dinga nataopeh jing ahi ti chu ahet tengle, nakikah uva kilaichinna ahoi keuseh hilouva, insung pumpi a dinga chu thahatna le kingailutna phatah ahin pohdoh teitei ding ahi. Chuchun insunga cha le nao ho kah a jong kingailutna, kipumkhatna, kingailutna chu athahsem kit ding ahi. Hahsatna, gentheina, lungdon kana, khoisatna nei ahi jongle, amasapen in akithopi thei ding mihem koma seilouvin Pathen koma lhut masa in. Hiche nataona jal a chu hiche ho jouse kimaitopi thei dinga Pathen in chihna nahin peh ding ahi ti chu haimil hih beh in. Minu taojing minu chun apasal toh kikah chu chonset in na atohna ding kot chu ahonpeh thei pon ahi. Amani kikah a, amani nupa kikah a, kipana le kitona le kingailutna ho lamang thei dinga melmapa Satan in na atoh theina dingin lampi kot chu ahonpeh pon ahi. Melma Satan in asuhset a, akaiset a, asuhmang theina ding insung hiche vengbit thei dinga galmatonga ding chu minute nahiuvin. Hiche chun tantih neilouva taojing dingin. Nangni nupa kah a jong hitobanga hahsatna, gentheina, lungdon kana, kinah kinel, kikhen theina ding khopa Satan in na ahin toh jing thei ding ahi ti hejingin. Hiche ho jouse mun ot theilouna dinga chu minu taojing le Pathen bonjing nahi ngai ahi. Melmapa Satan hin nupa dilsuah a taokhoma, achate toh khut kitutu a insung maicham sema Pathen Lhagao Theng loupina channa insung chu akichat mama khat ahi jeh in. Hiche taojing mite insung ho chun Pathen lenggam a thilbol theina lentah anei ahi ti chu ahet jing jeh in suhset chu agot jing ahin. Mipate ho jong insunga thempu khat ihiuvin, insung vekol dinga Pathen in eikoi u ahi jeh chun, naji toh nakikah a, nanu toh naji kikah a, nachate ho le nachate kikah a, nachate ho golpha loipha Pathen ngaisah mi ho toh aum thei uva, hinkho kingolsah mite ho jong lampi dia apui theina dingin, insung vengbit dingin Pathen in mipa dinga ahung tun ahin, theitop suh a Christian insung isem uva, taona sem jing insung maicham, maicham khu jing insung hi theina dingin Pathen in athu isei ho iboncha dingin phatthei eiboh tauhen, chan chu hen, kakipah e.